Yo, yo, una welcome, my people. On today edition, I welcome una to Hangout with Amen TV. My name na Enome Owake Amenamo, aka known as Amen TV. Alright, welcome back, my people. I know say una go dey wonder why I dey talk with pidgin language. I no lie, English na stress. English is very stressful. English no be my thing. I no sabi spray spray phone, dey form phonetic and the rest, no be my thing. So ma don kuku do wetin I sabi do. So today, I go dey talk about categories of church ushers. You get? No be ordinary ushers, but we'll come back to all those event ushers. But today, mo talk about church ushers. So ushers for church na the soldier of God. Apart from prayer warriors, those ones that dey fight for us, you get? They dey help us, dey intercede between us and God. But you see, these ushers, they be the one wey God don put for the domot, wey God don put for the band between us and the evil ones. You get? But e don be like say ushers now, some ushers don dey try. I no too get plenty things to talk about these categories because all of us, we know how they be. But I feel say we gats talk about them because nobody dey talk about ushers. Mo we talk about them. So I dey come back with my list. I just get five people, five categories for my list. Five categories. If you know any, if you be one, I would advise you, make you try change. Okay, so number one on my list na the nice ones. You see, we no too really get, you know, no too get one 'cause they're nice, you know, nice people. Nobody always dey get bad thing against nice people now. They dey polite, they dey talk well, you get, they dey address you well. Their manner of approach, they dey nice, like nice, pa, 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 everything dey okay. So I no too get too much thing to talk about them, but to give them a shout out, if you be nice usher, you dey polite, your manner of approach na 100% lit. I just want to dedicate this video to you. I just want to say yes, we dey feel your handwork, and we really thank you for what you do for us. All right, welcome my people. So today, the second name for the list na the over sabi people. Una don observe say these over sabi people, they like to dey do pass themselves. Like they dey like to dey disturb members, but they no know say they disturb members. Over sabi kind of ushers, they no fit help themselves. They no fit. Whether you dey listen to wetin man of God dey talk, whether you no dey listen to wetin man of God dey talk, they dey come. They go surely come do tatafo. Like, I no understand. Can't you leave me? You no fit leave me, ma dey do my own business. All these over sabi people, they know say, okay, you dey listen to word of God o, but you dey check your phone, dey check, they will come. You're not supposed to press your phone in the house of God. Nah. Ah, were you not told? I no understand. Like, first of all, if I dey press phone for church, you know whether na me and God dey chat for phone. You know, or maybe you dey sleep. Sometimes people dey talk say if you dey sleep for church, na demon, na devil, na dey blow you breeze. To me, I no know, because sometimes a person fit enter trance for inside church. You get, fit dey communicate with our God for inside church. So if you be over sabi person, if you be over sabi usher, or you know one, abeg, I go tell you, make you beg them, make they try dey reduce their over sabiness, 'cause e no really good, e no really dey important for the whole, you know, for the whole ministry. Thank you. Alright, so the number three for my list na the talkative. You see those ones, they never send you. Whether you do anything o, whether you enter seat o, you no enter seat o, those ones, they go dey gossip for back. Na those ones wey I know say they go dey disturb members. You don see where ushers dey disturb members? Yes, na this talkative, their own gist association, their own na to just come church, just dey gist about other people. Na that time you go see one, "Ah, how far na? You hear wetin pastor talk for workers meeting? My guy, no be serious thing o." Their own na cho, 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 cho. Must you talk? You be usher. You be usher. At least try. Even though you like to dey backbite, you like to dey gossip, at least try hold yourself. Make you first, at least, make you reach house, you call the person, "How far, make we gossip." You get, no be for inside church you go dey do that one. I will try, if you be talkative, if you like to dey talk for church, try your best, no dey talk for church again. Listen to word of God. As you dey talk, you dey disturb members. If members see say ushers dey talk, dem sef dem go dey talk. You get? So if rules no dey to guide the church premises or the church ground, at least make we sef dey put the rules. Ushers, shey you dey hear me? If you be the talkative kind of, if you no even dey usher, see, as far as you see yourself say you dey talk one or two things for inside church, you dey this category. Oh, this number 4, I no really know why I put them for the list. Maybe because I just want make the list big. So I put them. Na the lazy ones. You get? These ones, dem no dey come rehearsal. You know say ushers dey come, they get rehearsal. Where they'll tell you, okay, person go stay here, person go stay here, person go stay here. Those ones, they no dey come. If they come sef, if they come church service, they go come late. Maybe they'll come like 2 minutes before the deadline, or they'll come 10 seconds before the time go reach. Gone, gone, gone. All these ones, they no even get. They go just stand like stick. They no even direct their hand. They no wan know whether you sit down for altar o. They no wan know whether you sit down for seat o. They no even wan know whether you sit down for anywhere. Just enter, pass. Na im be their own. These lazy ones, they no dey stress theirself. They no even dey share, na dem dey even dey give person basket, make person give another person. That if the church big o, it is understandable. But when we say church small, they no dey like to stress theirself. Like I say, these lazy ones, they no too get anything for the category, but we just put them there because we just want put them there. You get, make the list, at least make e long, make e be like say we know wetin we dey talk. You get? All right, so na my favorite ushers na be these ones. These ones are the rude ones. These ones, any seat wey they give you, they no born you and your papa well, make una no go that seat. Those ones, if they carry make you go front, you no go front, you go sit down for middle, they go come meet you. Ah, I thought I told you to stay at the front. Ah, please stand up, please. Let us not make a scene of ourselves. Just please get up, let's go to the front. Those rude ones, they no send you. They already tear their clothes. You sure they already tear, they already disgrace anybody for that church, for that, see, for that full church. I don't say you do their way, their wetin they want. The rude ones, they give you seats, abeg, sit. The rude ones, if they tell you, they give you first warning, try. Now, you see these rude ones, they no wan see you with food, they no wan hear you talk. If they hear you talk, these rude ones, they worse pass over sabi people. These rude ones, they dey buy matter for head. You get? If no be them you do the issue, if na one of their colleague you do the issue give, they go face you. So if you be rude person, if you be rude usher, I go beg you, I beg, dey polite sometimes. No be wicked Jesus, you get? Eh? We sef will be Christian like you. At least dey try understand us, you get? So on today, everything, I will say you will learn one or two. Get, beg, I dey beg you, you understand? I no too know wetin I dey talk for the thing, but if you know say you no agree with me, you disagree with me, abeg, drop my comment section, or you just chat me up for Instagram at amentv.ng. If you no agree with me, I am, you see, my hand dey up. I stand to be corrected. Anything wey you don't agree with me, any category wey you say I no talk well, if you go put am, I go redo the video, I go post again. So abeg, everyone, no forget to subscribe to my YouTube channel. Just press the subscribe. You see that subscribe button? Just press am. And abeg, una help me share my link. Una tell people, how far, una join this thing. You get? No be, e no easy to dey talk talk. No be say we dey talk well, but we dey do research. We dey go churches. We dey go a lot of church. So na from there we dey see two or three type of points wey we dey get. On another video wey I go upload, I go upload another video like next week. So abeg, stay safe for us. Thank you very much.